Nash. Yung D. Battle Pass Sige. natin. Lala. Battle Pass natin. La, may 1,000 tayo nakuha, pre. Uy. Uy, baka ito na yung swerte ko, boy. Uy. Gago, may 1,000 ako nakuha. May 1,000 ako nakuha, oy. Sana ito na. Sana bigay. Sana ibigay. Bigay mo na, please. Please, please, please. Sana bigay. Sana bigay. Sana bigay. Sana bigay. Sana bigay. Sana please. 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 Ay! Binigay! Uy! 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 Binigay yung kay RM! Sulit, boy! Boy! Sulit, boy! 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 Kaya ako di ko na makuha! Ay! Oh, boy! Gagi! Uy! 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 Grabe, last game na! Mag-e-end live pa ako! Tapos, may nakuha ko 1,000! 10 times draw yun! Ang swerte! Nakuha pa last G! Wala na akong pag-asa! Oh my God! Sulit! Sulit ang 1K GS! Oh my God! Thank you, Tito ko! Woo! Grabe! Oh my God! Woo! Ikabit na yan, pre! Ikabit na yan! Oh my God! Oh my God! Oh my God! Oh my God! Where are you? Where are you? Oh my God! Woo! Woo! Tayo natin kamo. Ay, ang ganda, boy! Ah! Aray! Oh, wait! Change appearance natin, marauder tayo pare, para pogi. Gosh, di. Ganda ng... Thank you! Ang ganda ng end live ko. Congrats sa mga nanalo. Kita-kits tayo ulit sa susunod na live. Pak! Ang ganda ng tunog! Yung sound effect! Solid lahat, boy! Solid lahat! Sulit!